салат-салам лъеяв аварагас абуна: «Я ГӀаишат, хварав чиясе бищунго захӀматаб хӀал ккола, жив чурулев чи рокъове жаниве лъугьун, гьесул гӀолохъанав вугони, килщидаса мугьру бахъулеб, бахӀарав вугони, бахӀарасул горде бахъулеб, шайихзабазул, фукъагьаазул бетӀералдаса гӀамамат, ай чалма бахъулеб заман». Бокьарав, цӀаларав гӀалимчи вукӀа, гӀолохъанчи вукӀа, бахӀарчи вукӀа, батӀалъи гьечӀо, чиясе бищун захӀматаб заман бугила, хвараб мехалъ чурулев чи рокъовеги вачӀун, дос жинда тӀаса ретӀел бахъулеб заманха. Гьедин гъассалас, гъассал вуха чурулев чи, жаназа чурул чи. Гьедин гъассалас гьев хварав чиясда тӀаса ретӀел бахъулелъул, гьесул рухӀалъ абула, цо кутакаб гьаракьги гьабун, гӀадамалги женалги хутӀун цогидаб махлукъаталда жиб рагӀараб ва абула гьеб рухӀалъ. Гьанчи хварчи, чурулев чи рокъовеги вачӀун, дов чурулев чияс жаназа чурулаго, досул рухӀалъ кутакалда кӀудияб гьаракь гьабулила, доб гьаракьги киналниги, гӀадамалги женалги хутӀун цогидабщинаб махлукъаталда рагӀинги рагӀунил доб гьаракь. Цинги гьеб рухӀалъ абулила: «Я гъассал, ай я чурулев чин абураб жоха. Дица дуда гьарула Аллагьасдалъун, гьеб ретӀел гьесдаса гурхӀелалде бахъеян. Ай, гьесдаги гурхӀун бахъел ретӀел». Гъассалас хварасде тӀаде лъин тӀолелъулги ахӀула рухӀалъ, цебего гӀадин, кутакаб гьаркьидалъун: «Я гъассал, дица дуда гьарула Аллагьасдалъун, гьесде тӀаде цӀорораб яги бухӀараб лъим тӀоге. Гьеб черх дир рухӀ бахъиялъул захӀмалъиялъ бухӀа-чӀурхӀун буго». Гьев чурулелъулги ахӀула рухӀалъ: «Я гъассал, я чурулев чи, дица дуда гьарула Аллагьасдалъун, гьеб дир черхалда кверал бигьаго рахъе. РухӀ бахъиялъул захӀмалъиялъ гьеб ругъназул цӀун буго». Гьев майит, ай хварав чи, чурунги вахъун, мусруялда жанивги лъун, хӀатта хӀатӀа-ахадасан гьеб мусру бухьунелъулъги ахӀула рухӀалъ, аншго мусруги бан доб бухьунлъулха, доб бухьунагоги ахӀулила рухӀалъ: «Я гъассал, я чурулев чи, дица дуде гьарула Аллагьасдалъун, бетӀер рахъалдасан мусру бухьунгеян, дида дир агьлуялъул, лъималазул, гӀагарлъиялъул гьормал рихьизе. Гьеб дир гьел ахирисеб рихьи буго. Жакъа дун гьездаса ватӀалъулеб къо буго, гьел дида къиямасеб къо чӀезегӀан тӀокӀал рихьизеги гьечӀо». Гьеле гьединан абулила рухӀалъ. Рокъоса къватӀиве майит, ай хварав чи, восидалги, Аллагьасдалъун гьарун ахӀула рухӀалъ: «Я дир жамагӀат, нужеца дун гӀедегӀизе гьавуге, дица дирго мина-ватӀаналъе, дирго рукъалъул агьлуялъе, дирго гӀагарлъиялъе, дирго боцӀи-малалъе къо-мех лъикӀ гьабизегӀан». Хадубги ахӀула рухӀалъ Аллагьасул цӀаралдалъун: «Я дир жамагӀат, дица дирго лъади тана тӀад бетӀергьанчи гьечӀого, нужеца гьелъие зарал гьабуге. Дица дирго лъималги тана бесдалаллъун, гьезиеги гьабуге зарал. Жакъа дун вахъунев вуго дирго минаялъуса къватӀиве, тӀокӀал дун гьениве тӀадвуссинеги гьечӀо абадиялъго». Ва гьединго ахӀула гьеб рухӀалъ: «Я дир жамагӀат, нуж гӀедегӀуге дун къватӀиве восизе, дида регӀизегӀан дирго агьлуялъул, дирго лъималазул, дирго гӀагарлъиялъул гьаракь жинда рагӀинегӀан». Ай, гӀагарлъи, цинги агьлуялъул гьаракь, кӀалъай жинда рагӀинегӀан жив гӀедегӀизе гьавугин ахӀулила доб рухӀалъ. Жакъа мун гьездаса ватӀалъулеб къо, ватӀалъулев вуго къиямасеб къо чӀезегӀан. Ай жив жакъа ватӀалъул вугила къиямасеб къо чӀезегӀан, гьеле гьеб гӀагарлъи агьлуялдаса. Молодаги лъун, къватӀивеги восун, лъабго гали бахъун, ахӀула рухӀалъ добго кӀудияб гьаракьалдалъун: «Ва дир гьудул-гьалмагълъи, ва дир вацал, ва дир лъимал, Воре, нуж дуниялалъ гуккизе чӀоге дун гуккарав гӀадин. Гьедин абулила рухӀалъ, молодаги лъун, къватӀиве восун лъабго гали тӀамун хадусан. Воре, нужеца заманги гӀадада хвезе гьабуге дица гьабураб гӀадин, нужеца халги гьабе дун инав вугеб куцалъул.